Bokajan Pharoi Siraner Cap LA Constituency along Indigenous People Party Mate Thihek Pen IPP Asong Pen MLA Kilik Karjab Dunji Samuel Rong P along Perang Kebitung Atum Kahumridam Tereponi Pai Inquira Trok Arni IPP Bokajan LA MLA candidate Samuel Rong Piahem Perang Kebitung Humri Ponsi IPP Asong Kopia Kemang Pen MLA Kilik along Kilik Kithur Dunma Pu Aputhak Ahok Pet Kachini Ponjia Pha Lamthe Kirip Damahut IPP MLA candidate Samuel Rong Piahin Pen Lamthe Na Baklang Du Nilitum IPP Asong Pen MLA Karjab Dunjia Phan Aprang Pen Si Chisik Mek Lapukali Bonta Karbiang Long Along KAC BJP Sorkar Kachari Pen Karbiang Long Apirthe Along Dr. Tuliram Rong Hang CM Atum Long Le Chojor Etlo Lasi Nilitum IPP Asong Pen Karbiang Long Along Leke Khang Dun Jia Phan Pusi Nilitum Arjab Dunang Koklo Pusi Perang Kebitung Atum Kahumri Damahut Birtan Ripon Long Choropar lo ningching de glo nang litum media ahin pen nililong wangsi la non kevangji 16 assembly election apan kachipate dunalong nang litum nang humri pen radapan kapachini pu akemang kedopot nili labang so a election kitur dun akemang kedokoksi nili tordun lo Bokajan 108 LSC along under Ladakh LSC along nang litum chuning si pen thekdam long lo Ladakh longle main ke longle issue lo second ke constitutional rights la pen land rights issue pen lo kedamtang penangan ningkan hini aprang 2023 pen Karbiang Long Autonomous Council ke claim ke chok che ke teg long la pen baduta labang sualong kupulo kapichok dunji mate kapiking dunji abang avedat lo avedat ajo ini ke turpaksi tangka ametang personal ale phansi hungrong lo number 1 neli ke chengben pupo Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram Ronghang alang CM ke manahut tim Karbiang Long ke form hut halabang suarni semegedeng arni kopilo kaningje je Karbiang Long backward region ke all round development nitum tim Karbiang Long klempo second ke Boreng our side 3,500 teachers will be appointed through TET fourth third bagay dolang hemprek nang one people po sige ningje to la ECC lo la pen hemprek one po puget ningje bom lo seta a hemprek ki hang dam jia tum tek tedat lo ili tumang bong MLA tum dolo MLA tum si house along labang so alam place po la ke bill son si pon po hadak chingwai si 2/3 members majority one tek nangi la si la chingwai that pen papas del badang te governor assent governor si signature pj la sopot si ako parliament long ponji hadak ta 2/3 majority vote pipensi labang so bill ke choklo 3 readings do batage thom readings do labang so jud that pc haladak president of India si choklo pulutang te signature kurisi ansi hempreke alam nang langi lapu pulutang te kedam tang MP atum kopilo train si pasang na itang ho alu pia sa dam ning yedun rong non kedut bo mai mele tum kopilo ke claim long kopulo hala long le ke jora long ta lam ning yedun hai he mo peneli ke pulo nili ningje bom lo 2023 April 26, Arni, Karbiang Long Autonomous Council Pen, Assam Power Distribution Corporation Limited, Lamdon Chipilo Chetok Deadlo.
18,000 bighas chiri suri krener cap chojor dead lo ador ko an lo pulutang te chiri silong suri cap pesi chojor dead lo lain lo man number 1 development hempreg lo malan lo third aku do thulang ladet kali PSP phuluni long 13.5 bighas ta arlo ke 5,000 bighas or 6,000 bighas de lower Kopili Amri Dr. 6,000 bighas chiri suri drop do thulang compressed biogas upon 12,000 bighas arlo ke lata 50,000 bighas ilam son chetok do thulang la puson si ako ha ladak umrong solong tha dakta 9,000 bighas jo la puson si dambom total ko an of 54,500 bighas karbiang long along leke non ke dobom team karbiang long tuliram ronghang ke japon a team chojor det lo ako 2025 June a cheklo 25 arni Reliance Industries Limited pen latum ako lamdon chetok alilo lada ko pilo 4,000 to 5,000 bighas Karbiang Long Autonomous Council a jurisdiction along la Reliance Industries Limited pan pilo lapen in the near future next sentence ke in the near future it will be expanded to 1 lakh acres 1 lakh acres pulutang te ECI karalong ke 3.5 bighas lapen 1 lakh pulutang te kon lo 3,50,000 bighas long lega chu jora phantong ilitum vote ki pi ke pahai lo mala so team Karbiang Long pat chief executive member akam ge lahen lo ma MLA atum kopi apot si house along lamning ji don ha hedet ke thek thedat lo ma ka phiri tong ge dukok lo ma kopi si ka phiri re lo ki up e ret lo ma ke thek thedat lo ma la pupulotang te la sona a leader la sona songja pu la sona MLA tum si il tum chibi plak po pa chibi u po ma kam nang klem pi thek the tum phan la pen moben eli pulo aku ningje nili kaita ningje bom lo employment wanji pulo employment kunat lo isi hini employment that 3,500 big teachers will be appointed through that the appointment hot ke ili tuming long aso ke avedet ave pupe he achili inot bahini do tangte ili tumang long ili tuma long le long ili tum adim long le ili tum la puana ja kong chipa vedet bul tangte ko pia le lo nurse hamren nurse advertisement ang klang lo ANM and GNM halada ke kopilo ST tuman ke zero reservation la sohutan nili opos lo nili lamthano la pen tok lo kopi pot si do clip tuliram rong hang kopi lo kaninge ajat le cheplang seta ake ong ke ili tum silong popu ake ong long popu pen hala ke tok waka vedet kunalo ka chiton zero reservation pulutang tin nang lilong le deji kunalo ka long po alam chiton ma chiton te ni ke Karbiang Long along le ke e cheta pangbobe pusiputang te non ke chet ke pangbobe dar lo seta aha pre suri aha pre 3,50,000 bighas plus 54,500 bighas laki chet ka leader pot akithe pinak posi pangbojoy kilo non development surjorong pharani si kaning je gopila this government Team Karbiang Long under the leadership of Tuliram Ronghang has turned the most backward district into the most developed district pu chete ragrema surjo rong parke alang ke boka ne pilo em lo la se alang li true kali alang li le NOC PP potela 18,000 bighas ke George daji ilitum aku pula customary lo ke ilitum along si jakong do long le phelang bang phan pilong le kuna lo ke tok Mikir Hills Land Transfer Act 1959 along ke bang phan long le jor long le bang phan ne ke chike biaso phan long le jor long le la pen ilitum ke kupula bondhok pu he mortgage pilong le la pen inglong aso pen angtan aso ke chike biaso phan long le pilong le
lar long le laki tok tan do kokta arkan jet si aron arkan jet si Karbi Anglong Autonomous Council ke lapuan along le pivir det le hemprek ke nanglitum jantar mantar along dampo hangdam jojo po memorandum pikang po lale ki chokali ladak pilo dane tuliram rong hang kening je nanglitum tanang chitto do no public participation akedang sodlo seta kam ki chuni ke wo ke thaji pulutang te achi thok si hala apulo achi the risi rot nangji la si kam pi chunji pulutang te official arona teng si claim tek nangi kopi pasi Omar Singh Tiso piniarni Karbi Anglong Autonomous aphan ningje ha hedet lo arni si ala kedam tang March 13 arni si alang labang so alam pon po jaidun po pu kaningje piniarni ta tarik kreke thom nang chok chedet lo ma assembly long dun po paper lo po reclaim player lage leadership quality gali lage MLA tum do bang pli bang po bang trok lo ili tum MLA atum labang so along leke jor alam don nga si pia hut ko pia pot si ningje dun ai hedet ko mada phan lo ka phere ko pia pot si ka phere lo la sona leader si ili tum ci boy plak po ma la sona leader si ili tum phan aprang nang japon ji po he ili tum phan jokroi jogwan nang wan pijit ma nang wan pi thekji ma borjan MSc surjo rongphar amen n2 nang arelo athema alangli ladak IEM ke do sila 18,000 bigha sa chujordet loge kumara long le lo inglong so long le dake jata tiki no pusikito DPR lo wasteland pusikipu Karbi Anglong along le nang lina hok da damon hansirong amu wardam chokot arwi nang ejang lo tela bangso hansirong nang thurlo jat le nang li eta ke milo tang te lake la most fertile thetherak duklo nilitum Kapulo Asian Development Bank Manila headquarter pen nilitum international kapulo lawyers atum World Bank along atum panilitum phasi dagwan lo alang tum ke toke thang ta tiki no pulo nilitum pulo wangno nanglangot wang pen nangalang gela tum manghu hak pen si ladak aron Karbi Anglong Autonomous Council tum ke claim chok che piglo pu jirukang set sialang litum dam det sialang litum labang so a funding ka che withdraw non labang so along le NCST along litum case pen pi pen che dansi non labang so along le wrong asor tum phan ako pache long thulo jo ilitum along issue do pick na pen number 1 issue ke ko pi pot sil hai issue nang ong rat pulang te leader atum ka ke thek ka vida pot leader atum ke claim thek ka vida pot leader atum ilitum ka chong via leader atum ko pulo ke up e data pot lo na si non ke na election ke osomar ki ju yakam kali election ke dang litum hor ok ke chok ki krang ri kang krang ning arong gari ke chitap dun free long lo pule la kali election ke nang litum aphan pharohini pharopho suri si nang litum ador ke la kali public ador ke isia vote ke nang namun athema nangli right my vote is my voice my leader is my future my decision is my choice lalo mathanangi nangli pini suri si pe nangli che jordan lo labang sobut ningkan pho nangli chiru nangpo nangli pini labang so haro pho choendar lo engine so sema pida nangli pida lo ningkan pho nangli chiru nangpo neli pini ningje dak lo BJP non na phong jong si BJP pen Congress nangge hai lo polatang te Karbi Anglong along leke 1 lakh acres okay 3,50,000 bighas ke dam lo public money atum si insai po jong si neli ke claim chok le potang te vote nang pipo ako neli ke claim jong si hing no pick la so minute ke long le phelang pe jok duna red lo moi sumar tum ta dolong popo polatang te hing la si hing no pick polatang te ang jok jadan ako jong si saralam ke lam dak kache kok ke la thak thak niliphan nililam la ningchi binon jong si nang litum hala urunodoi tang ho nilikipu ke present
Karbi Anglong Autonomous Council ke Urunodoy government. Lagi Urunodoy government. Urunodoy government ke kupila lagi just little. Big issues ke kupila ke cinggi cetan atum. La paro ini paro pohen loma. Karbi Anglong a issue, Karbi Anglong a problem, Karbi Anglong a development ke wan thegi. Angge kupila ration card nili ke kipu ke Tuliram rohang ke ration card CEM. Ration card CEM, ration card nang pipe daji vote nang pipe te pu. Ko nat aja kong bensi CEM kaning gela. Ha? Ko nat aja kong bensi CEM ration card nang pipe daji, sang nang pipe daji pu. Ili tum ke la ration card asang chuan nunde that's the style tum ke sok sang igun e. Claim non. Long le me pick. Long le me pick. Nili me thang chuning choklem lo chuning asok ta non nili chobob. Adang theo e. Chiri pliwe da sok ta jola anake me. La pupulotang te radatum nona pongke kang sai pa menang gia porlo. Ako nona pong yang si ing sai tek te ing sai se la paroi si hini suri si hini penjong si nang litum che jor dead ji pulotang te nang li so sumaranta moge chirupo. Chirupo. Pini ongdung labang so aratum isikang hang doje man IPP mene kupila. Lapen IPP atum labang so non kebang ji election along kacapata ni labang so simbol kupila ongdung tu kamang hudu labang so petang nang kan hanpani ma. IPP boke Indigenous People's Party. Mane indigenous pulatang te lake sons of the soil. Ha pirthek kang ilikar bidome pirthek kang duk pwede. Ha pirthek kang duk pen ha ke cheng pen nang ke do atum apansi indigenous. Lake longle ahem pu atum. Latum apan a rights, constitutional rights, political rights, non-hamper piglo. Hingno olo pusi nilitum claim nang po pusi labang so a step and lo lapen nilitum a symbol ke batsman. Hala ajo kang yara batman chali la cricket ke theng hai. Cricket ke theng. Sixer theng nang po lai tum pan pangjar lab nang po. Lalu jong si pangjar lab le